Okupite se! Danas imamo posla na mostu, zato krenite na posao, a ja ću doći za nekoliko minuta. Vrijeme je za spavanac. Naći ću udoban kutak. Ima... Ljeni Štrumfe, kuda si krenuo? Ja, idem... Vraćaj se i radi kao i ostali. Da, Papa Štrumf. O, ti Štrumfovi, izmore me. Bog Hrga, kako ide? Ma, odlično, Papa Štrumf. Možeš li mi dodati lopatu? Izvoli. Čija li je ovo lopata? Juhu, Papa Štrumf, sviđa ti se? Sama sam izabrala boju. Otvorenih ili zatvorenih očiju? Jako smiješno, Papa Štrumfe. Ja uvijek kažem, Papa Štrumf je strašno zabavan Štrumf. Moji živci neće još dugo izdržati. Ljeni Štrumfe, otiđi u šumu po drva. Puno drva i to brzo! Zašto su ovi Štrumfovi tako naporni? Ja već Štrumfa ludim od njih. Moje prvo drvo. Obriši mušice, ajde. Nestani, odlazi, ajde, bježi. Ugrizlo me. Što se događa? Što je... Krap, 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 krap. Taj se Ljeni stvarno ne žuri s povratkom. Vjerojatno zabušava, Papa Štrumfe. I Nema veze, Lumen, idi i pronađi ga! Da, Papa Štrumfe. Ljeni, gdje si? Knap. Knap, knap, knap. Papa Štrumfe, Papa Štrumfe. Knap, knap, knap. Pronašao sam Ljenoga, ali je ljubičasti govori knap. Lijeni uvijek govori gluposti. Ovako, knap. Joj! Ovo je strašno, Ljenoga je ugrizla ljubičasta mušica. Ljubičasta mušica. Eno ga tamo! Knap, knap, knap. Krenuo je prema selu. Uhvatite ga! Uda! Zaustavite ga. Knap, knap, knap. Imamo ga! Jadan Ljeni, odvedite ga kući. Knap, knap. Zadnji put sam ovo vidio dok sam još bio mali Štrumfić, jedva 100 godina star, i ne mogu se sjetiti koji je lijek za to. Knap, knap. Moram pronaći lijek za jadnog Ljenoga. Jaj! Ljubičasti Štrumf me ugrizao! On... Blum, blum! Knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Knap, knap, knap! Štrumfa mi zarazno je. Moram pronaći lijek prije nego bude prekasno. Štrumfovi, pronašao sam lijek, ali da bi ga isprobao moramo uhvatiti ljubičastog Štrumfa. Oni su zarazni. Ima li dobrovoljaca? U redu, razdvojimo se i pretražimo svaki grm. Knap, knap! Ej, pronašao sam jednoga! Knap! Pomoć!
Gnap! On mene je ugrizao i ja... Knap! Hej, ulovio sam jednoga bez štrumfomuke. Lumen, nisam znala da si tako hrabar. A, štrumfeto, to je... sitnica. U redu, počnimo. Majstore, uštipni ga za rep. Još je ljubičast. Brzo ga odvežite i u krevet s njim. Jadan štrumf. Da ti uništi apetit. Knap! Ugrizao me! Ugrizao me! Evo, grap! Spasite me! Papa štrumf! Grap! Ovo je katastrofa. Moramo pronaći novi lijek. Štrumfovi, nadam se da će im ovo pomoći. Opet trebam dobrovoljce za... O, dogovoreno. Ti i ti ste izabrani. A sada štrumf! Da, papa štrumfe! Dobar posao, štrumfovi. A sad novi lijek. Pazi! Štrumfovi, moji lijekovi ne djeluju, a vremena je sve manje. 15 štrumfova je zaraženo. Gnap! A s ovim 16. Da. 17. Treba ih što prije izliječiti. Naša zadnja šansa je uhvatiti ljubičastu mušicu. Preko nje možemo doći do lijeka. A sad svi u akciju. O ne, još jedan. Uhvatili smo ljubičastu mušicu! Uhvatili smo ju! Ježbu! Aha, pronašao sam je. Imam te. Hej, spusti me! Pomoć! Pomoć! Sve sam pokušao, ništa nije upalilo. Daću joj malo štrumfnog cvijeta i odmoriti se. Heureka, poplavila je! To je lijek, štrumfni cvijet! Brzo, štrumfovi, skupite sve štrumfne cvjetove i to štrumfno! Gnap! Gnap! Gnap, gnap, gnap! Dobar posao, lijek je spreman. Kad vam ponestane, napunite iz ove posude. Papa štrumf! O, papa štrumf, pogledaj! Ljubičasti dolaze! Napad! Mjehovi spremni! Ciljaj! Pali! Joj, što se dogodilo? Leni, pazi! Nema predaje! Gnap! Au! Gnap! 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 Ne predajte se, moji maleni! Štrumfovi, gdje ste? Štrumfami, samo sam ja ostao i ponestalo mi lijeka. Moram otići po još u laboratoriju. Gnap! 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 Gnap!
O ne, sve je izgubljeno. Štrumfova neće više biti. Gnap, gnap. A, Štrumpf! Izlječali smo! O, kako mi je drago što vas vidim. Nikada se više neću žaliti na moje male štrumfiće. Joj, kako vas sve volim. I mi tebe volimo, Papa Štrumfe! Nap, nap! Đenje! Nap, nap! Papa Štrumf je održao svoje obećanje. Uopće se nije žalio. Ljeni! Što? Hrga, gotovi smo. Ako jesmo, mogao bih malo odrijemati. Hej, Ratko, daj vidi, jel možeš upotrijebiti nekako ovu ljenčugu? Bokić, Ratko. Ajde, počni skupljati orahe, Ljeni. Ja nemam vremena, moram obići polja. Rad i samo rad. Ima li mu ikad kraja? Taj Ljeni, dok mi radimo, taj uvek ljenčari. Ma Ljeni, vrati mi moje rublje s mjesta! Ovdje se Štrumf uopće ne može spavati. Srce ovoga i mrvica ovoga. Lumene, moram izaći na trenutak. A ti dobro pazi da moj napitak ne zagori. Računaj na mene, Papa Štrumf. Niti jedan posao nije pretežak za pametnog Štrumfa Lumena. Niti jedan... Samo ti pazi na napitak, Lumene. Paziti na napitak zahtjeva punu koncentraciju. Dakle, koncentriram se. A Štrumfa mu! Kako se mogu koncentrirati uz tu buku? Lijani! Što, tko me zove? Uvijek drijemaš. Ovako nikada nećeš napredovati. Ja, na primjer, čuvam napitak Papa Štrumfa kako ne bi zagori... Joj, ne! Hvala Štrumfu, Papa Štrumf to nije vidio. Oprosti mi, Papa Štrumf, nisam ja kriv. Vidiš, Lijeni je strašno hrkao. Stiga Štrumfa, pusti sad ispriku. Uništio si moju posljednju zalihu hrastova lišća, a sad moram po drugu. A ja ću ti pomoći. Ne, hvala, dosta si mi pomogao za danas. Maleni moji, moram u močvaru po hrastovo lišće. Čuvajte se nevolja dok me nema. Hoćemo, Papa Štrumf! Ja znam kako se treba čuvati nevolja. Treba samo dobro odrijemati. Taj Lijeni je nepopravljiv. Dok svi mi radimo, on je bočari. I Štrumfa probleme. Ja mrzim probleme. Ej, da štrumfnemo Ljenovu lekciju koju nikad neće zaboraviti. Sluša. Može, može. Da. Koji drijemac? Sigurno je već vrijeme za večeru. Kakav nered! Gdje su svi štrumfači? Štrumfeto! Štrumfeto! Što se to događa? Štrumfeto! Što ti se dogodilo? Tko si ti? Ja sam Lijeni! Lijeni Štrumf! Ne, moguće. Lijeni Štrumf je nestao prije više od 300 godina. 300 godina? Kako dugi drijemac? Ko je ovaj klinac Štrumfeta? Pa to je Lijeni. A gdje si ti bio svih ovih godina? Spavao sam, valjda. Izvoli, Lijeni, poklon za tvoj povratak.
Joj, izgleda da mu istekao rok. Da, prestar je kao i mi. Zato nam je drago što si tu s nama, Lijeni. I sada možeš raditi poslove koje mi više ne možemo. Na primjer, cijepanje drva. I kopanje vrta. I kuhanje slasne klope. Ne mogu ja sve to raditi. Gdje je Papa Štrumf? Papa Štrumf! Au, a nismo ti rekli. Pape Štrumfa više nema. O, kako tužno. Ali ne brinite, Štrumfovi. Ja ću vam pomoći koliko god mogu. Hvala ti, Lijeni. Da, hvala. O, nema na čemu, valjda. A, ovo je život za remajstore. I te kakav. O, Lijeni, možeš li mi donijeti još jedan sok? Da, već stiže, Hrga. Kad već stojiš, Lijeni, možeš li mi okrenuti staranicu? Meni donesi još komadić torte, bole me križa. Ja čistim moje ogledalo. Ja peri mi pod. I nauštri mi alat. Donesi još jednu knjigu. I popravi ovaj kotač. Ja sam znao da ću morati toliko puno raditi, spavao bih još 100 godina. Ne mogu više ovako. Da je barem Papa Štrumf ovdje, on bi svom čarolijom sve popravio. Pa da, to je to. Da vidimo. A, napici za mladost. Mlad, mlađi, najmlađi. Savršeno. Moram samo ostati budan. A tako sam umoran. Ne, ako ne vratim ove Štrumfače u normalu, nikad se neću odmoriti. I sada zadnji sastojak. Nadam se da će uspjeti. Tako sam umoran, tako ja. Uspjelo je, u pravi čas. Jako sam gladan. Da, Naš doručak. Lijeni! Navalite, Štrumfovi. Ne znam što je to, ali čim je plavo, mora biti dobro. Uskoro će se opet pretvoriti u normalne Štrumfače. Malo je čudno, ali jako fino. Štrumfastično. Da, čudno, ali zdravo. Ja mrzim zdravo. Sve pojedite ili nema deserta. Još samo malo. Još koju sekundu. Talentiran si, Lijeni. Baš jesi bogme. Ali ne kao moja baka. Ne smeta ti da mi otpočinemo naše stare kosti dok ti opereš suđe, zar ne? Naravno da ne. Odustajem. Možda ću se probuditi i sve će ovo biti samo žansan. Hej! Ovdje se Štrumf ne može ni odmoriti! Što sam to učinio? Znači tako, sve je to bio trik. Nisu uopće bili stari, ali sada su stvarno mladi. Užas! To je bilo Štrumfastično. Trofimo opet! Stanite! Sad nije vrijeme za igru, imamo veliki problem! Baš me briga za tvoj problem. Nisi zabavan. Idemo, Štrumfovi, igrat ćemo se mi s nekim drugim. Stanite, vratite se! Ovoga puta ću uspjeti, Azriel. Radim napitak koji će mi dovesti te male podle Štrumfove ravno pred moja vrata. Psst, ovo je ozbiljan posao. Moram imati potpunu tišinu. Propalo je. Tko god da me to smeta, bolje da ga nema. Bok, striček! Hoćeš se igrati s nama? Igrati? O, pa da, naravno. Samo uđite, izvolite. Ovo je strašno. A čekaj, a
Ako nisu stvarno bili onako stari, onda je Papa Štrumf još živ. Bog Štrumfovi, vratio sam se! Maleni Štrumfovi! Što je ovo? Nešto se čudno događa. A stiga Štrumfa! Nešto se jako čudno događa. Netko je štrumfnuo napitak za pomlađivanje. Ovo može biti jako opasno. Moram pripremiti protulijek i pronaći ih. Papa Štrumf! Papa Štrumf! Ni traga, ni glasa. Ej, u pomoć! Papa Štrumf! U pomoć! Pa dobro, Lijeni, što se događa? Papa Štrumf, dogodilo se nešto prestrašno. Svi Štrumfovi su kod Gargamela. Gargamela? Toga sam se i bojao. Požuri brzi, daj sve od sebe! Halo, striček, a mi bi se igrali nečeg drugog. Da, malo nam je vruće. To je zato što se bliži vrijeme večere, moje večere. Spavaj mi, mali Štrumfiću moj. Sklopi oči, plivat ćeš u toploj juhici toj. Zakasnili smo, Papa Štrumf. Ne još. Ako uspijemo ući s ovim napitkom za starenje, još ih stignemo spasiti. Trebam tvoju pomoć. Moju pomoć, kakvu? Radi ono u čemu si najbolji. Tišina! Trumfove treba kuhati, a ne slušati. Šta je to? Još jedan Štrumf i to deblji od ostalih. Ovo je moj sretan dan. Došao si točno na vrijeme da nam se pridružiš na večeri, Štrumfaću. Tajna je u začinima. Tidam. Čekaj, što je ovo? Odakle sada ovo? Što mi se to događa? Azriel, ostario sam prije vremena. Mrazim Štrumfove! Koliko ih mrazim! Nadam se da ste iz ovog svi nešto naučili. Žao nam je, Papa Štrumf. Nećemo se više zaštrufavati. A ja više neću biti ljen. Uostalom, ako želimo štrumfati u boljem svijetu, moramo štrumfati svi za jednog, jedan za sebe. Kakva je to glazba, Papa Štrumf? Pa, zvuči kao... Za mnom, Štrumfaći moji. To sam i mislio. To je čarobnjak prodavač. A kad se on pojavi u šumi, to obično znači nevolje za Štrumfove. Nevolje, dragi Azriel, mamica će doći prije mraka, a ja nemam rođendanski poklon za nju. U velikoj sam nevolji. Pretvorit će me opet u žabu ili nešto još gore. Ajde, dođi, možda stignemo u grad prije nego li se zatvore dućani. Gargamele, baš tam tebe tražio. Trebaš li neku sitnicu? Gubi mi se sputati putujući reklamu. Žurim. Talismani, nakit, imam prekrasne poklone. Poklon za mamu, nešto lijepo ili nešto jeftino? Jeftino? Daj pa, to je ipak moja mama. A što to imaš jeftinoga? Koliko jeftino? Čekaj da vidim. Imam jednu kunu. Vidimo se na godinu, Gargi. Molim te, please, sjeti se naše dosadašnje poslovne suradnje. Na to baš i mislim. Pa moraš imati barem nešto za mene. Molim te! Sreća tvoja što sam meka srca, Gargi. Samo jedna naušnica? Nije mi drago raspariti ih, ali nek ti bude. I tu sam ja na čistom gubitku. Stani, čekaj, kakvu moć ona ima? Nemam pojma, kupio sam ih na akciji. Kvaliteta, Agata, to je ono što mi pada na pamet kad pomislim na tebe, a to se događa često. Ti laskavče jedan stari. Što želiš, Agatice? Bojim se kako sad stojim slovom da baš neću moći.
Ove naušnice, uzimam ih gdje druga? Prodana, i to Gargamelu. Gargamelu kažeš, ha? Letim do njega ovaj čas. Put pod noge! Dok te ne pretvorim u stolac. Sa zadovoljstvom, ljubice moja. Imat ću sve što trebam za sređivanje tih gnjusnih štrumfova. Kad dobijem i drugu naušnicu od Gargamela, točno znam i kako. Biser, zubi, sjajna kečka, kao svaka nova zvečka, slatki osmijeh, laži pun, ljepota oka kao divna koka. Da vidim sad, djeluje li ovo? To je mači kašalj u usporedbi s mojom prirodnom ljepotom, ali za onog čelavog Gargija sasvim dobro. Leti, moj slatki ljubimče, leti, leti, leti! Krelac! Prvom prilikom te mijenjam za metlu. A sada, gdje li moj dragi Gargamel? Morao bi biti baš tu. Joj, meni joj. Izgubila sam se i što ću sad? Da vidim, mahovi naraste na sjevernoj strani drveta ili južnoj, možda istočnoj. Kraljevna Papa Štrumf, prelijepa je. Moramo joj pomoći. Izgubila se. Stiga Štrumfa, kraljevna u šumi. I to sama. Jako čudno. Molim te, Papa Štrumf, požurimo, nešto bi joj se moglo dogoditi. No, dobro, Štrumfe, to. Idemo, ali jako oprezno. Taj glupi čarobnjak živi tu negdje. Znala sam da me moj savršeni osjećaj za orijentaciju neće prevariti. Gledaj to ovako, hrpetinu dlaka. Jedna naušnica bolje je nego ni jedna naušnica. O, uranila je. Dolazi, mamice. Kako je dobro vidjeti te opet. Bog, jesi li ti kojim slučajem onaj zgodni, mudri, nepobjedivi, moćni i nadasve ljubazan čarobnjak Gargamel? Ovo su sigurno njeni tragovi, Papa Štrumf. Vode ravno do Gargamela. Ne, moramo ju spasiti. Samo nebo zna što bi on mogao učiniti. Ne znam da li ću ti se ikada moći zahvaliti. Kada mi je čarobni prodavač rekao da je drugu naušnicu prodao tebi, pomislila sam kako ih nikada neću imati obje, a tako ih jako želim. Da, uistinu su divne. Prekrasne čak. Od srca ti hvala što ju daješ meni. Tako si velikodušan. Velikodušan, draga. Sve za tebe, ljubljena moja. Do sljedećeg susreta. Stani malo, čekaj. Tko si ti? Odakle dolazi? Gdje je sada ta praznoglava ptičurina? Evo je tu, Papa Štrumf. Bježi od Gargamela. Nadam se samo da ju nije ozlijedio. Stiga Štrumfa, ovo je jako sumnjivo. Idemo za njom, ali kriomice. Budi se, raščerupani. Bićeš svjedok moje najbolje čarolije. Pa to nije kraljevna. To je ona stara vještica Agata. Što to smjera, Papa Štrumf? Stiga Štrumfa, ne znam. Taj krelac od prodavača nema pojma što prodaje. Čarobne naušnice su sve što mi treba za uništenje tih gnjusnih štrumfova. Stiga Štrumfa, u gadnom smo sosu Štrumfači. Agata ima čarobne naušnice zemlje fantazije i može čuti naše glasove ma gdje mi bili. Znači da može naći naše selo. Što ćemo sad, Papa Štrumf? Selatka damo, gospo moja. Taj papa kljigavi, nestani!
baš dobro da sam te našao. Baš dobro. A što ti ovdje radiš? Ja skupljam divlji med. Hoćeš li biti tako zlatan i pomoći mi? Tamo, gore, misliš među one sve pčele? Pa da, ja sam sigurna da ih se ti ne bojiš. Dođi, Azriele, dama želi meda. Moram ostati dama, sve dok nisam sigurna da je otišao. Idemo, štrumfači moji, u selo. Svi ostanite ovdje, sve dok ne nađem način na koji ću zaštrumfati Agatu. I budite apsoštrumfno tihi. Ovdje ću imati odličan prijem. Kako ono ide? Visuljci laki, donesite meni glasove svijeta cijelog. Da! Savršeno rade! Savršeno! Papa Štrumf, gdje je Lijeni? A stiga, štrumfa. Evo jednoga! Štrumfe, gotov si! Brzo, tvrtko, brzo, ti si nam jedina šansa. Samo trubi nosićem plavim. Ti ćeš me odvesti ravno selo. Sviraj, tvrtko, sviraj. Još, tvrtko, još glasnije. Tako dugo dok ti sviraš, Agata nas ne može čuti. Sve je pod kontrolom, Azriele moj. Sad samo moram ovom grančicom zamahnuti ovako, vidiš. Evo sve dolaze. Ja pitaju me. Ja o pomoć. Boli. Azriele, dragi moj, bilo je to pitanje ljubavi. A što sam ja tu mogao? Agata? Agata? Ja nisam Agata. Ja sam prekrasna, lijepa, neodoljiva, ne. Ojoj. Izgleda da čarolija nije vodootporna. Nećeš ti praviti budalu od mene. Ti vještice stara! Zaštrumpao si u tvrtko! Luda stara vještica? Taj čelavi papak ne bi prepoznao ljepotu ni da mu pljune u lice. O, kući Harolde, znamo mi kad smo neželjeni. Najgora stvar u svemu ovome, Azriel, je što nemam poklon za svoju mamicu. Nema poklona za mamicu? Tira odveno derište! Bolje da sam oprasila Bradovićastu svinju za sina. Ali mamice, daj da ti objasnim. Pa da,